Selâm aleyküm, vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun. Ezan sedası programmasına hoş keldiñiz. Bu mubarek vaqıtta bizler muqaddes Quran-ı Kerimge kene de diqqat ayırmağa isteymiz. Hatırlasaq, keçken programmamızda bizler Qurannıñ bir suresini endi açıqlağan edik, Fil suresi edi, kerçekten de ikâyesi ve tarihı ğayet meraqlı ve aynı zamanda bir sıra ibretlernen tolu bir sure edi. Bugün ise bizler Fil suresinden soñ, yani 106-ncı olaraq kelgen Qureyş suresi aqqında söz etecektirmiz ve bugün bizim studiyamızda sayğılı Ramazan oca Asanov bulunmaqta. Selâm aleyküm, Ramazan oca. Ve aleyküm asselâm ve rahmetullah. Ramazan ocam, işte Fil ve Qureyş suresiniñ ikâyeleri de bağlıdır ve tahminen aynı zamanda, yani bir-birine yaqın zamanda nazil olunğanlar Peyğamber Efendimizge. Aslında, belkim de bu sureniñ başta ikâyesini ve tarihını bilmek kerektirmiz ve başta bir onıñ manasını da eşiteyik mümkün olsa. Sağ oluñız. Bütün Qırım musulmanları içün Şaban ayımız mübarek olsun, Evet, çoq inşallah. sağ oluñız. Fil suresi ve Qureyş suresiniñ bazı alimlerge köre bir bağlantısı var deyler. Nasıl bir bağlantısı? İşte, siz körmediñizmi fil olayını, filde, filnen olğan şeyni? İşte, Ebreheniñ ordusı keldi, Mekkeni, Kâbeni yıqmağa istedi. Allah Teala olarnı yoq etti. Ve devamında li-ilâfi Qurayş, işte bu yardım Qureyşke berildi. Olarğa nasıl yardım berildi? Qışta ve yazda seyaatler yapmaq, tertipler, tertip etmek qolaylaştırıldı degen manada kimi alimler bu eki sureni bağlaylar. Amma eki sureniñ soñ ayetlerine baqqanda, Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil, elem yec'al keydehum fi tadlil, bu ayrı bir sure olğanını köremiz. Qureyşte ise daa başqaca soñları bite ve başqa bir sure olğanını köremiz. Ve hadislerde de bu kele. Sesleri başqaca atta kele. Sesleri başqa, hadislerde de bu surelerniñ ayrı-ayrı olğanını ögrenemiz. Qureyş suresi Qureyş sözünden Evet, aldı. Qureyş, Qureyş nedir başta bunı Qureyş hatırlayıq. nedir? İbraim aleyhisselâmnıñ oğlu İsmail aleyhisselâm Mekkede yaşağanda, onıñ ta torunlarından Adnan degen birisi bar edi. İşte o Adnandan Qureyş degen bir adam ola. Ve onıñ pek çoq balaları ola, onğa yaqın balaları ola. İşte, Mekkedeki bu Arapların çoqsı bu Qureyşniñ balaları ola, sayıla. Onıñ içün Qureyş dep adlandırılğan. Yani bu bir halq olıp qaldı. Evet, yani İsmail aleyhisselamnıñ soylarından olğan bir qavim, qavim sayıla. Şimdi Qureyş suresi 29-ncı sure inişine köre. Demek ki, kene Fil suresine yaqın ve başqa Fil surelerine suresinden yaqın. soñ nazil olundımı Qureyş suresi ya da Qureyş birinci edimi? Fil suresinden soñ olmaq kerek, çünki daa başqa meselelerge añlatıla. Qureyş suresine baqacaq olsaq, bu sure Mekkede nazil oldı ve ilk vaqıtlarda nazil oldı. Ne içün keldi? Qureyşniñ manasını, önemini köstermek içün keldi. Şimdi bizge nasıl baqacaq degende, biz epimiz bilemiz ki, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Qureyş soyundan. Evet. Onıñ soyu Haşim oğulları da Qureyştendir. Mekkeni baqqan, oña saip olğan Qureyşten insanlar. Peyğamberimizniñ hadisi bar, Halifeler Qureyştendir. Demek ki, birinci Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radiyallahu anh, bu üç, 30 yıllıq halifelik episi Qureyşten olğanlar. Ondan soñ eñ bir Müslimde keçken bir hadiste ayta, on eki imam da Qureyştendir. Qıyamet qopmaz, 12 imam kelmegence, degen bir hadis bar, Müslimde keçken. Ondan soñ Mehdi, eñ soñ, işte, kelecek qurtarıcı da, o da Qureyştendir. Onıñ içün Qureyşniñ bütün musulmanlarnen bir bağlantısı vardır. Ve Peyğamberimiz vaqtında da olğanı kibi, şimdi de vardır. Qureyş qabilesi 20 yıl boyunca İslâmnı qabul etmedi. Yani Peyğamber Efendimiz olarnı davet ete, olar ise qabul etmey. Etti. İşte, insanlar birer-birer, birer-birer İslâmnı qabul ettiler, amma topluca İslâmlarnıñ İslâmnıñ qabul etmesi Mekkeniñ fethinden soñ oldı. 20 yıl keçken soñ oldı, episi birden qabul etti. Yani Allah Teala bu surenen olarğa tiydirip qoydı, olarğa bildirmege istedi. Yani siz eñ qıymetli. qabilelerden birisiñiz Arap yarımadasında. Çünki Kâbeni baqmaq şerefi sizge nail oldı. Allah sizni filden qurtuldı, qurtardı, Ebreheniñ ordusından. Yaz ve qış seyaatleri sizge qolaylaştırıldı. Yazda Bizans, yani Vizantiyskaya imperiya ve İranğa seyaatler yapa ediler. Qışta da Yemen ve Habeşistan, Efiopiyağa seyaatler yapa edi ve bu seyaatlerde iç bir qorqu ve sıqıntı çekmey ediler. Yani bu da olar Qureyş olğanı sebebinden. Çünki Qureyş olğanları içün. Sen kimdensiñ? Qureyştenim dey, bütün razboynikler, yol keskenler olarnıñ yollarını aça edi. Şimdi böyle bir nimetni zikretmek kerek, hatırlatmaq kerek. Ve bu insanlar, tüşüniñ, 20 yıl boyunca kene de Allahqa inanğanları olmadı. Bir qısmı inandı, amma episi tek 20 yıl soñ oldı. Demek ki, bu mana, yani Allah Teala er bir milletke böyle bir nimet bermez belki de. Amma olarğa berdi. Onıñ içün Allah Teala hatırlatıp qoya. Yani, men sizge bergenim nimetlerge nankörlik berseñiz, men bunı sizden alırım, degen manada. Çünki bütün bu nimetler ibadet ister. Evet. Allah Teala onıñ içün ayta, Li-ilâfi Qurayş, Qureyşke qolaylaştırıldı, yardım etildi. İlâfihim rihlete-şşitâi ve-s-sayf, qışta ve yazda olarğa seyaatler qolaylaştırdı. Felya'budu rabbe hâzel beyt, işte bu evin Rabbine qulluq etsindiler. Bu evniñ Rabbi, İşte Kâbeniñ Rabbi, mında, Allahqa. mında Kâbeniñ qıymeti körüle. Belki de Qureyşniñ qıymeti Kâbeden kele. Kâbeniñ qıymeti işte İsmail aleyhisselâm, İbraim aleyhisselâmnen qurdı. İbraim, Adem aleyhisselâm, birinci peyğamberimiz, birinci adam bunıñ temellerini qoydı. İsmail aleyhisselâmnen İbraim aleyhisselâm bunıñ temelini tapıp, onıñ üstüne Kâbeni qurdılar. Şimdi Kâbe demek ki qıymetli ki, Qureyş de qıymetli ola. Bu yerde böyle tüşünmege mümkünmi? Yani halqnıñ bir de bir üstünligi onıñ sadece qanına köre degil de, yapqan vazifelerine ve işlerine köre üstünlik Elbette, onı köremiz. Tamamlana, tamam. Çünki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ayta da, Arabın arap olmağandan, qaranıñ beyazdan bir üstünligi yoqtır. Er kes birdir. Allah qatında eñ qıymetliñiz, eñ taqvalı olğanıñızdır, dep ayta. Evet. Ayetlerde de bunı köremiz. Demek ki, qan ırqından bir farqı yoq. Demek ki, er kes bir, amma Allah qatında olarnıñ önemli bir vazifesi bar edi, Kâbege baqmaq, Kâbe hizmetkârlığı. Em de olar bile ediler, yani bu Kâbe Allahnıñ bir ibadethanesi olğanını Elbette. bile ediler ve zaten Fil suresinde keçkeni kibi, Ebrehe ordusı kelgende olar Bir Allahqa yöñeldiler, Allahım, sen bu evniñ Rabbisiñ, lütfen onı Elbette. özüñ qorçala, İşte, dediler. bunen bağlantılı önemli mesele bar. Şimdi, olar nasıl ki inana ediler, Kâbeni qorçalacaq tek Allahtır. Bile ediler bunı. Ve Allah'ın izni olsa tek Kâbege kirilir, başqa memleketler Kâbege kirir dep onı inana ediler. Şimdi, Ebreheniñ ordusına Allah Teala izin bermedi. Amma Peyğamberimizge Allah Teala izin berdi. İşte bu olarnıñ yüreklerini daa da çoq açtı. Eger Peyğamberimiz de Kâbege kirip olmasaydı, deycek ediler, Allah Teala ruhsat bermedi. Amma Allah Teala olarğa ruhsat berdi ve cenksiz, iç bir qan tökülmeden Peyğamberimiz Kâbeni bütün putlardan temizledi. Yani olarnıñ içinde imanları küçlendi. O gizli qalğan imanları küçlendi ve olar episi birden, birden İslâm dinine kirdiler. Evet, ve Peyğamber Efendimiz, yani Allahnıñ peyğamberi olğanı tasdıqlandı olarnıñ köz ögünde, demek. Elbette. Bir de bir hadis var, Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellem aytqanı bir hadis. Anda ayta, İnsanlar madenler kibiktir. Yani qıymetli taşlar kibiktir. Cahiliye vaqtında qıymetli olğanlar, İslâmğa kirgen soñ da qıymetli olurlar. Qureyş qabilesi bütün Arap yarımadasındaki qabileler arasında nasıl qıymetli edi, İslâmğa kirgen soñ kene bu qıymetni devam ettireler. İnsanlar da, Qureyşniñ içindeki insanlar, Ebu Bekir kibi, Hazreti Ömer kibi, birinci İslâmğa kirgenler, cahiliye vaqtında eñ ögde ediler, İslâmğa kirgen soñ eñ ögde oldılar. Yani bu demek ki, insan er bir yapqan işni yahşı yapmaq kerek. Yahşı yapmaq Ve kerek, zaten elbette. soñra, nasıl aytayıq, demek ki, dinden evel yahşı adam olıp yaşağan insan, dinge kirgen soñ daa yahşı olacaq. Daa yahşı olacaq ve o qıymetleri körülecektir. Yani qıymetli taşlar körülmese, qıymeti olmaz. Amma olarnı ögge qoysañ, insanlarnıñ körecegi yerge, nasıl qıymeti köterile. İşte, demek ki. Bu sureniñ tercimesine, mealine devam eteyik. Felya'budu rabbe hazel beyt, bu evin saibine qulluq etsinler. Ne içün? Nasıl birisi? Allah. Ellezî et'amahum min cu'in ve âmenahum min havf. Olarnı açlıqtan qurtardı ve olarnı qorqudan da qurtardı. Yani bu Allahnıñ nimeti ve bu nimetni bergen kim? Allah olğanı belli ola. Yani Qureyşni öyle qıymetli qılğan Allah, Kâbeni olarğa nasip etken, vazifeni bergen Allah, olarğa yaz ve qış seyaatlerini, bu qadar nimetlerni bergen Allah, olarnı qorqudan qorçaladı, açlıqtan qorçaladı. Ne içün açlıqtan qorçaladı? Qanda baracaq olsa, Şamğa baracaq olsa ve Yemen, Bizans, İran, er bir yerde seyaatlar yapıp, Mekkede, Kâbede iç ösmegen yemişlerni, ösümliklerni olar anda aşamağa mümkün ediler. Er kesniñ hürmeti bar edi, sayğısı bar edi. Şimdi baqqanımızda, deycemiz, başqa milletlerge böyle bir nimetler yoqmı? Elbette vardır. Allah Teala er bir milletke nimetini verdi. Ve bu nimetniñ qarşılığı Allaha qulluqnen de olmaq kerek. Eger Allaha qulluq olmasa, bu nimetniñ qarşılığı berilmegen ola. Çünki Allah Teala Quran-ı Kerimde ayta, ayetlerde, Ve men yeşkur fe innema yeşkuru li nefsih. Kim eger şükür etse, o özü içün şükür etken ola. Yani onıñ yapqanı şükür özüne faydalıdır. Çünki o añladı Allah oña bergenini. Eger ve men yekfur, yani kim nankörlük etse, yoq bu nimetler maña berilmedi dese, Allah Teala onıñ şükürine ep bir muhtac degildir. Bunı bilmek kerek. Amma özü azapqa kirecektir, Allahnıñ azabını qarşılaycaqtır. Demek ki, şükür etken adam bilmek kerek, bu şüküri onı Allah qatında küçlendire, Allah qatında yaqınlaştıra ve cennetni qazanmağa sebep ola. Ve nankörlük yapqan adam bilmek kerek, tek özü içün nankörlük yapa ve tek cehennemini hazırlay. Onıñ içün bir musulman pek yahşı añlamaq kerek, Ne içün ibadet ete? Ne içün o dua ete? Ne içün Allahnı aña? Ne içün o İslâm dinine mecbur ve muhtac? Bunı pek yahşı añlamaq kerek. Allah Teala onıñ ibadetine muhtac degil, onıñ duasına muhtac degil, onıñ namazına muhtac degil. O muhtacdır Allahqa, Allahqa qulluq etmege, Allahnıñ adını añmağa, Allahnı zikr etmege, namaz qılmağa, oraza, sadaqa bermege o muhtac. İşte bunı Allah Teala Kureyş suresinde bizge bunı bildire. Yani Kureyş sizge misal olsun. O Allahqa qulluq etti ve al da Kâbeniñ saibi odır. Ramazan ocam, bu yerde sual de peyda olmaq mümkün. Yani köremiz, er bir millet, er bir insan olaraq da ve halq olaraq da oña berilgen nimetler içün minnetdar olmaq kerek, şükür etmek kerek, Allahqa şükür bildirmek kerek. Amma şükür etmegen halq, misal içün, olsa, onıñ alı ne olacaq? Yani, tamam, biz bunı qabul ettik, faydalandıq, amma şükür etmedik. Ne olacaq alımız? Bunıñ haqqında, şükür haqqında Allah Teala ayta, Eger kim nankörlük yapsa, yani şükür etmese, Allah Teala onı alır. Eger kim şükür etse, Allah Teala o nimetni arttırır, daa çoq berir. Şimdi, din eñ büyük nimettir. Bu ayette de, bu surede de din haqqında keçe. Şimdi, din eñ büyük nimettir ve bir ayette ayta, Men yertedde minkum an dinihi, sizden kim eger dininden uzaqlaşsa, fesevfe ye'tillâhu bi kavmin, Allah Teala iç tanımağan bir millet ketirir, aranızda olmağan, bularnıñ yerine başqası kelecek. Bularnıñ yerine bir millet ketirir, Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Olar Allahnı seveler, olar, olar da Allahnı seve. Allah olarnı pek seve, çünki olar Allahnıñ dinini küçlendirmege keldiler. Yani yañı bir millet. Bu yañı bir millet manası, bu millet sürgün etilecek, olarnıñ yerine başqa millet de añlamağa mülkün. Bu nesil yoq olacaq, olarnıñ bala-çağaları ösip, yañı bir nesil olacaq ve İslâm dinine saip çıqacaqlar. Bu manada da añlamağa mümkün. Demek ki, eger bir nesil, nasıl ki İsrail oğullarında böyle oldı, yahudilerde böyle oldı, olarnıñ işte babaları, işte qartlar ne yaptılar? Allahnıñ peyğamberine, Musa aleyhisselâmğa inanmadılar, işançlıq yapmadılar. Musa aleyhisselâm olarğa emir etti, Kiriñiz o vaad etilgen topraqlarğa. Olar ayttı, Sen ve Rabbiñ kiriñiz, cenk yapıñız ve biz de kirerik soñ. Allah Teala olarğa bir azap olaraq 40 yıl olar Tih çölünde yaşadılar ve. Episi yoq olğan soñ bala-çağalar östi ve olar kirdiler anda, o memleketke. Yani olarnıñ edi fikir tarzı başqa edi, olar da Allahqa da yaqın ediler. Ebet, yani olar Peyğamberni diñley ediler. Olar bile ediler. Yañı nesil yani. Ebet, yañı nesil bile edi. Demek ki, biz de qırımtatar milleti olaraq, elhamdülilâ, Allah Teala bizni sıqıntılardan keçirse de, bizge er vaqıt qapılarını aça, nimet, rahmet qapılarını aça. Er bir vaqıtta bizge bir ferahlanmaq vaqtı bere. Bunı pek yahşı körmek kerekmiz. Yani, qaysı bir ükümet altında qalsaq da, Allah Teala bizge qurtulış yolu bere, bizge yahşılıq yolunı bere. Onıñ içün biz de bu nimetke saip çıqmaq kerekmiz. Baqmaq kerekmiz, Vatan bir millet, bir nimettir. Til bir nimettir. Eñ büyük nimet dindir. Ve camilerimiz açıq, üç yüzden çoq camilerimiz açıq. Müslümanlar istegenleri kibi İslâm dinini ögrenmege ve yaşamağa olalar. Bunı pek yahşı becermek kerekmiz. Ve qartlarımız, molalarımız yañı ecdatlarını, işte yañı nesillerini yetiştirmek kerekler. Olar keçingen soñ, işte bu yaşlar olarnıñ dinini devam ettirecekler. Onıñ içün epimizniñ bir vazifemiz bar, dinimizge sarılmaqtır. Bu Qureyş suresinde bunı añlamağa mümkün. Yani qaysı bir qabile, qaysı bir millet olsun, öz dinine saip çıqsa, Allah Teala olarnı açlıqtan ve qorqudan qorçalaycaqtır. Amma qaysı bir millet eger Allahnıñ dinine bağlı qalmasa, hem açlıq olacaq, hem qorqu olacaq, er vaqıt qorqu içinde yaşaycaqlar. Onıñ içün Allah Teala bizim halqımıznı ve milletimizni böyle yamanlıqlardan qorçalasın, dinige daa saip olğanlardan etsin inşallah. Amin. Çoq sağ oluñız, Ramazan ocam. Kerçekten de bu qısqa bir sure olsa da, lâkin onıñ içinde de ne qadar çoq ibret olğanını qısqa bir subet içinde de köre bildik. Lâkin, bellesem, daa bir qaç saat bu aqta laf etse edik, daa çoq derslerde köre bilecek edik. Çoq sağ oluñız. Sayğılı seyircilerimizge hatırlatamız, bizim studiyamızda sayğılı Ramazan oca Asanov bulundı ve bizler Quran-ı Kerimniñ 106-ncı, Qureyş suresi aqqında söz yürsettik ve kelecek programmamızda biz endi 107-nci sure aqqında da söz yürsetecektirmiz. İnşallah, ondan da bir çoq ibret ve faydalı dersler ala bilecegimizge ümüt etemiz. Allah cümlemizden razı olsun. Sağlıqnen qalıñız.